Ay, amo butu kisa ka dai. Bas, ala nang kisa. Dadu. Wow, kaka. Thank you. Khai, alu khai. Oi, tu de. Alu rok tu di phone. Nung ya nok phang ja, nok phang. Kisa chair phai ani ba. Oi je. Abon bai sini bo. Yakung sikon ya khona bla. Ang doctor rok phunuk rinai hai. Doctor bithi rok. Doctor o. Doctor bithi chari tong, mote khe chari buji kha. Sikta si. Sir kotor. Abo sao. Bono biyam rok kisa khainai. Rok sat no tinga ta. O jaga jodi wngya hwnkhe, phunuk mwtlang man le, ang bara bo. Mairung khe tlang khai nung. Injection mairung tlang khai. Bazar to tamo, je tangmani abo nung nai ta. Aro bebosta khai rw. Thik a? Aswk kok, hambai, cholo. Hambai joto media rokno, ebong Tripura basi jara nai tongnai borokno bo ani chobani chibai. Tam hinkhe kubui kubui dorkar chini jeta nukhung chokya no, kintu hai phano sara Tripura ni borokno chwng chubanani moto aswk sokkhom ya kho. Tabuk jehetu chwng ekta mas siko, tini wngkha 25 tarik. Tini 24/5. Chwng swmai tangma se 20 tarik. Puila swng sa, 25/5 o chwng swmai tangmani khe 24 o. Hwnkhe 1 mas 5 din siko. Hai phano chini bubagrani kok bai, bubagrani naharmung bai chwng joto pore chwng chesta khainai. Abo bubagrani naharmung ebong bubagrani upor biswas. O biswas karone tini bono ang joto to chubai maya. Hai phano chwng chesta khainai. Jodi chini abo kwrwng kwrwng chini o sorkar kwrwng kwrwng jodi TTAADC o chwng chalok thangkha hwnkhe chwng nainai bibhinno dhoroner, sudu obo bai ya, bibhinno dhoroner bongno jara chukya rokno abo chuk rinani bagwi ebong bongno help khaina bagwi chwng ready tongo. Tini tamo tamo chubajak sir bini oro? Tini oro mairung bosta kwnwi, hwnkhe alu 10 kg rijakha. Abo bai to sufficient ya. Jehetu bo nijoswo kam wngkha, yakung himwi kam khai maya. Hwnkhe aswk bai to sufficient wngya. Hai phano chwng nainai chini jokhon wngkha achuknai, VC achuknai. VC means chini village committee chairman rok jokhon achugwi distribute wngnai, tokhon chairman rokno chwng sanai, je khe phano bini nukhungo tesa chuba rinani bagwi ang koinai. Sir, mo tamo kami hinwi sai da man? Obo actually Champahor Bhupendra Para. Hwnkhe bini mung kaisa? Bonobir Debbarma bini mung. Boni bagwino ang o Bonobir Debbarma nogo nukhungo phaiwi, ang phaiwi happaikha, happaima pore bo je obostai tongo, bo tabuk bo bachai himwi maya borok. Hwnkhe hai phano ang bono nirdesh rikha, ang bono help khainai, jodi Agartala TTAADC o, Agartala jodi treatment khai maya hwnkhe, TTAADC chini wngkha hospital tongo, oro chwng bono chesta khainai, ebong aro tonnani bagwi bo chesta khainai. Obo ani bini thani command. Ani nijini MDC ni quarter o toniwi bono ang treatment. Bwswk salni bisingo abo khaijakno sir? Abo mane tak to covid wng tong bwle lockdown. Oboni bagwi chwng bo tabuk lorai khai tongo. Je khai phano, obo jokhon lockdown paiya, paimani pore ang bono je khe bo tlangnai. Hambai sir. Okay. Hambai.